Hello Babsong, Hunke Chung, Oko Ekdin Romoi Chini Tripura Hasteni Khoroksa, Rechap Kereng eba singer by Elizabeth Kalai ni Kaile Panda. Khoroksa Assam Hasteni Guwahati ni Himangshu by Kaijaknai hini social media wa viral engai tongmani chung saimano nugo. Chung jotono abo saimano tamning ka YouTube tai social media Facebook bebak jagao no abo belaikhano viral engai abo kokno mangno chung salai tongkha. Chini Tiprasa Lukurok Bufuroni simiabo hotatsa bahai kengka ni wana lai tongka tamne abo kaisa kaile pandani kobok mung belai je abo viral social media olik thangmani bisingtei joto borong no wana laijak pheba abo busuk jorate kuboi abo confirm ke bo saimanya tei abo no tei bo kisa misa controversy bongka noro kaisa live no tei abo haike ta thengdi noro confirm saimi angka hine gabo busuk jorate kuboi ke bo confirm rimaya ngai tongmani jorawo tamo ke tini kaisa photo nukja gai phaikya Iko omo picture norok srai keno nugi mankha omo picture viral ungai thangka omongkha finally chini by Elizabeth Kalai kaijak kha Assam hasteni Himangshu by maneke chini by Elizabeth Kalai tabuk Elizabeth Das ungai thangka kok ungkha bo kaijakmani kwbangma borok no bufuru bo kaijak kha abo chengra phek ni taisa wan suklai phika tamningke 12 tarigo se bo kaijakna tongmani hingke bini nogo bo kaijakmani kuno abo hai proman manya hingke aboni ulo chung saimanka social media wo chung taisa nukphika bo kaijakmani hingke Agartala wo kaijakha nei hingke abono tini 14 tarik November 2024 tini o photo haina hai viral ungai thangka je photo khogoi hui tonijakmani norok iko o screen no photo nugui mankhana tabuk hunke ani bkhakti angke bono hamya bo sana thangya by Elizabeth no ba hamya sana thangya tamni ke jani live jani icha aro ang keboni uporang hamya sawibo lab korei tamokhe chini lukurok se tabuk by Elizabeth no kubuni bosong eba kubuni bosong ni borok by kaijakman nugui belai kheno khami thik laijak kha dukhu nanglaijak borokni khami thikmani karon kha bono chini sinai nuknai chini singer dophani borom khlaijaknai borok se buini dopha bai kaijagui thango hunke chini dopha no chikon khlaimani klaio ba chini dophani bumung no tola ti khlaimani klaio haika ba buini bosong bai chini buri rok kaijak thangmani abo belai khano chini bosong ni bagai lachima singcha klaio tangai hinkangke ni bosong rok chini borok rok chini borok ni bisingo se chung tebo area ngai tongthini chung kisa ngai tongthini chini buri rok hingke buini dopha bai kaijagui thangmani abono chini dopha chini lukurok belai khadulaijak by Elizabeth no kubuni bosong bai kaijakna hini khnawi phiaba tabuk finally kubuni bosong bai kaijakmani confirm photo tabuk viral ungai thangka ti abo wo kubuino kaijakha puila o chung je pro kaile pandani kobokmung belai viral ungpro asa confirm ungya tongmani tamo khyaboni ulo viral ungphika by Elizabeth Kalai by Himangshu ni gnei khlai photo aboni ulo by Elizabeth ni khoktei tamo response mano ni lukurok nai singui tonglaikha pheba mungsapano response maliya by Elizabeth by Himangshu no gnei insta follow khlaijak tai comment rok khlaijak nugibo lukurok tai wansoka borok kaijak sinai haibon aroni bisingo no confirm maya mungsa by Elizabeth ni khoktei ba Himangshu ni khoktei mungsa kok thaisapano response hokpaya ba kok phirok mung sokpaya ni bagai baksa wansoka abo kubui nongnai aboni bagai borok chupchap tongkha baksa ba wansoka abo fake ongnai hnai haipano confirm ungya tongmani 12 tarik November 2024 ni salo bini kaile pandani photo da manno kwbangma borok nai singui tongmani but tini finally chung mankha by Elizabeth Kalai kaijakmani haipano borok asuk korei asuk borok no invite rijakmani korei khana hunke omo part 1 video si ngnai norok comment khlai sadi by Elizabeth buini bosong by kaijakmani kahamdangkha eba hamya haipon ang te kaisa kok sanan tongo te kaisa kok hingke ochalani kisa sinimung rnai ochalani sinimung hingkai chung saimano binimung hingkai Himangshu bongka Assam hasteni khoroksa beno guitar tamnai hingke bo belai kheno tam koreng hini bo sinijago hingke abono chung wansogo bini tammani koreng ni bagai talent ni bagai da by Elizabeth ba bobai kaijakha haika ba rang gnang ni bagai da kaijakha haika ba by Elizabeth samani tongbo belai buri chek ungkha bono ba silaikha chini Tripura o haini bagai da kaijakha chung personal matter chung kebuni life ni kokno chung saimanya kaboni bagai nang kebno hamya sana thangya do kaijakha kaham kok haipono chini lukuni bagai hamya bo ungui thangmani chung nukjak kwbangma borok khabaijak next video ang abono no tui taisa kaham kai video snamnai hini wansogo norok o video comment khlaidi
norok update mana bagai ani WhatsApp channel no bo norok follow khlair di ani WhatsApp channel ni link ang description no renai tei comment pin no bo renai ke norok salsa chini branded kormoti by Elizabeth tini by Elizabeth das ngi thangmano tei norok tamo sanamo chungkha comment khlai sadi o comment ni bising tei se ang next video tamo bahai ke snamnai tamo kok kecharnai bang sanai te ani channel o ketal ngi tonghanke subscribe khlaina di video no share bo khlair di bui joto nugui saimanthang tamni hinke khoroksa tiprasani singer kaijakmani abo kotor news by baksa haipano dofhani bolaijaknai da wngkha eba kha bolaijak ya lachimung da wngkha abo norok comment khlai norok no sasinai hinke video no like khlai share khlair di joto borok saimanthang joto borok nokthong jate chini khoroksa singer tongmani by Elizabeth kaijakha gasung no tinini bagai malai finai next video o joto no hambai।